Hola amigos y amigas, pronóstico para el sábado 26 y domingo 27 de septiembre, aviso temprano por tormenta para mañana sábado. Tenemos la compañía de Leonardo que ya le damos las buenas noches. Buenas noches, Marcelo. Buenas noches. Comenzamos con el día sábado. Jornada con tormenta, Leonardo, para mañana sábado, ¿verdad? Exactamente, jornada inestable sobre el país. Se esperan tormentas en gran parte del país, excepto en Montevideo y en Punta del Este, que va a estar inestable con lluvias. Las temperaturas, arrancamos por el tema de las temperaturas. Temperatura litoral, 31 grados de máxima y 20 grados de mínima. En el noreste, 26 grados de máxima y 15 de mínima. En el suroeste, 21 grados de máxima y 15 de mínima. En el centro sur, 19 grados de máxima, 14 de mínima. En el este, 17 grados de máxima, 13 de mínima. En Montevideo y área metropolitana, 16 grados de máxima, 14 de mínima. Y en Punta del Este 15 grados de máxima y 14 de mínima. Bien, Leonardo. Jornada con temperaturas aún elevadas, Exactamente, principalmente a lo que es el norte del país. exacto. Bien, pasamos al domingo 27, día de elecciones. ¿Qué pasará el domingo 27? Adelante, Leonardo. El domingo 27 va a estar, bueno, va a continuar, mejor dicho, inestable el norte y noreste, y algo en el este también, con algunas tormentas y lluvias, especialmente en el correr de la madrugada y la mañana. En el resto del país va a estar con cielo cubierto y ventoso. Se espera una temperatura máxima en el litoral de 20 grados y una mínima de 19. En el noreste 21 grados de máxima y 17 de mínima. En el suroeste 16 grados de máxima, 15 de mínima. En el centro sur 17 grados de máxima, 16 de mínima. En el este 18 grados de máxima, 17 de mínima. En capital y área metropolitana 16 grados de máxima, 15 de mínima. Y en Punta del Este 16 grados de máxima y 14 de mínima. Bien, domingo ventoso con viento fuerte, ¿verdad, Leonardo? Exactamente, Hay que viento estar, del sector suroeste. hay que estar atento en la costa, ¿verdad? Exactamente, Bien, mañana estaremos armando un pronóstico especial para lo que es el domingo 27, ¿verdad, Leonardo? exactamente. Donde estaremos dando la alerta sobre vientos y todo el aviso correspondiente para salir precavido. Pasamos al aviso por tormenta temprana para mañana sábado. Aviso temprano número 1 por tormentas, desde las 0 hora hasta las 03. Tormentas intensas, fuerte y severa. ¿Dónde se va a dar intensa? Bueno, sur de Colonia, norte San José, parte de Florida, parte de Cerro Largo, Rivera y sur de Salto. Sobre Soriano, Flores, Durano, Tacuarembó, se van a dar tormenta fuerte y tormenta severa sobre el suroeste, hacia la frontera con Argentina, sobre Soriano y Río Negro, y en Paysandú casi todo el departamento. Esto válido de las 0 hora hasta las 03 de este sábado 26. Pasamos al aviso temprano número 2 por tormentas intensas, fuerte y severa, hora de inicio 03 hasta las 06. Bien, tormentas intensas, Salto, Tacuarembó, Rivera, Cerro Largo, 33, Norte de La Valleja, Florida, San José Norte y Colonia con tormentas intensas. Tormentas fuertes, norte de Colonia, Flores, norte de Florida, Durano, sur de Tacuarembó y sur de Paysandú. Sobre Soriano, Río Negro, parte de Durano y sur de Tacuarembó, tormenta severa. Esto de la 03 hasta la 06. Aviso temprano por tormenta número 3, tormentas intensas y fuertes desde la 06 hasta la 09. Bueno, se espera un mejoramiento en las condiciones del tiempo parcial en esta hora donde las tormentas severas se ubicarían sobre Argentina y todavía no estarían ingresando al Uruguay. Las, con tormentas intensas, Salto, sur de Salto, Paysandú, Tacuarembó, norte de Florida, norte de Colonia. Tormenta fuerte, Soriano, Río Negro, sur de Paysandú, sur de Tacuarembó, Durano, Flores y parte de Cerro Largo y un pedacito de 33. Esto es de la 06 hasta la 09. Pueden haber cambios. Aviso temprano número 4 por tormentas intensas, fuerte y severa y muy severa. Atención porque de las 09 hasta las 12
Se espera que las tormentas que se estaban originando en Argentina ingresen al Uruguay y sobre lo que es Río Negro y Soriano, una partecita muy pequeña, se pueden dar fuertes tormentas muy severas en esa zona con condición de tiempo peligroso. Atención. Después tenemos zona marcada con tormentas severas, cerca de Soriano también, el norte de Flores, parte de Tacuarembó, parte de Durano y sur de Paysandú. Y sobre Artigas y Salto también una condición de tormenta muy severa, o sea, aislada lo que es el resto de las otras tormentas severas, se va a dar hacia el norte también. Después, con tormentas fuertes tenemos Flores, norte de Florida, 33, Cerro Largo, Tacuarembó, Durano, Artigas y norte de Salto. Y con tormentas intensas, lo que es desde Florida hacia el norte del país, toda la zona. Observamos que es lo que es Canelones, Montevideo, Maldonado, sur de La Valleja y Rocha están libres de estos fenómenos por el momento. Mañana se hará un nuevo video actualizando lo que es las tormentas para la tarde del día sábado. No nos animamos a continuar porque pueden haber cambios y puede ser erróneo. ¿Algo más para agregar, Leonardo? No, por ahora es todo. Bien, si te gustó este video, suscríbete a nuestro canal y mañana lo esperamos con nuevos videos. Muchas gracias, amigos.